สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aˉ k'o awˬ laˬ-oꞈ mehˍ le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le, choˬ paˉ paˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ tuˉ k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Mvuhˇ cha tsuhˇ a k'oˆ laˇ mawˬ le, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, mvuhˇ naˆ ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ laˬ ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ naˆ ve ceˇ le. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ k'o sa naˍ jaˇ k'oˆ ve laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like le, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ le chaw paˉ uˉ paˉ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh a, teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ-oˬ le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, le teˇ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, vaoˬ, yaꞈ puiˉ mehˍ YouTube hpawˇ teˇ hkui teˇ hkanˍ 100 leh 95 g'aˇ taˆ la-oˬ law. Ngaˬ k'o teˇ hkui hpawˇ a ve mehˍ le, teˇ hkui g'aꞈ mi la ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, chaw paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Nawˬ hui kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga chehˇ piˇ aꞈ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ Facebook fan page hpawˇ 338 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Loꞈ la leh le laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw paˉ uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ maˇ bvuhꞈ g'a ve law k'o, le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ teˇ feu taˆ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ nyi mvuhˇ cha chi hk'e te lehˬ aˉ k'o, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ tuˬ ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Gu heh lehˬ faꞈ k'oˆ law mehˍ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. A lo, mvuhˇ yeˬ kaꞈ le teˇ tcuhˉ k'o, teˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ hkaˇ laˇ ve lehˬ daꞈ ve hehˉ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ laˬ laˇ k'o lehˬ, iˉ kaˆ htuꞈ ve chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ k'ai hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyiˇ nyi laˬ k'o teˇ nyiˇ nyi k'awꞈ puiˇ, chi hk'e hpehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon daꞈ sheˍ ve mehˍ. Chaw pawˆ pawˆ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Laˇ hu Laˇ hu yoˬ, ngaˬ kaꞈ Laˇ hu yoˬ. Yoˬ laˇ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. A loˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ meh aˬ ma ma ca kaˇ e laˇ naˍ maˇ suh. Hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chi le g'a law k'o, baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw ve baꞈ paˍ cha laˇ hk'aw ve maˇ g'a-o ve ceˇ. K'oˆ leh le chi hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ law. Hk'aˬ hk'e ca kaˇ e laˇ naˍ suh le, sa taˇ kaꞈ ca kaˇ e laˇ puiˉ jaˇ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ca kaˇ ca kaˇ leh k'oˆ daꞈ law k'o leh meuˇ ngaˬ geh k'awꞈ gaˬ la mawˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ leh k'awꞈ na laˇ ve le. Shu hk'e maˇ k'oˆ mawˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ meunˍ baꞈ ve chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu caw k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, กระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve naˉ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mawˇ vuiˬ caˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hteˇ k'oˆ k'o hpu maˇ cawˬ ve naˉ le, mawˇ vuiˬ caˇ tuˬ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu caw k'ai maˇ laˬ ve naˉ, hpu cawˬ paˍ k'o e cawˬ maˇ, maˇ cawˬ paˍ k'o e maˇ cawˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hpu maˇ caw laˇ ve. Oˇ hk'e te laˇ ve htaꞈ pa taw mawˇ hawˇ paˍ mawˇ hawˇ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le tu la tuˬ awˬ pon naˉ le hpu caw k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ k'oˆ ve chi le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต chi, oˇ hk'e dawˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ le baꞈ hk'aw co teˇ ha pa le le pa caˇ chehˇ ve aꞈ, maˇ caˇ daꞈ le chi ve taˆ taˆ piˇ laˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ, oˇ hk'e k'oˆ law le g'awˬ kaꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ law ngaˬ geh awˬ k'awꞈ gaˬ la ve le g'awˬ daꞈ g'awˬ daꞈ k'o naˉ. Oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ le, baꞈ hk'aw co k'o baꞈ hk'aw co shu maˇ yuˬ baˬ mehˍ le, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a k'o oˇ hk'e g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ leh awˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpu teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ maˇ la ve law k'o, baꞈ hk'aw co hk'aw kaꞈ teˇ ha pa le le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ caˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ, k'awꞈ taˆ laˇ k'oˆ ve awˬ le, yuˬ baˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, k'awꞈ taˆ laˇ k'oˆ ve naˉ le hpu cawˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ cawˬ ve law k'o maˇ g'a taˆ laˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hpu cawˬ ve law k'o taˆ laˇ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, teˇ ha pa ve shehˆ ha mawˇ pa caˇ ve awˬ, hk'aˬ ma e kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ naˍ paw hpawˇ ehˉ shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ vuiˬ a k'o peuˬ sheˍ-oˬ ceˇ le. Sha pehˍ hawˉ te uiˍ vuiˬ chi a k'o maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ k'oˆ ve naˉ, tawˇ pa te leh teˇ nyi hpu cawˬ ve law k'o, baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le mawˇ pa caˇ chehˇ ve kaꞈ le g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o k'awꞈ taˆ laˇ k'oˆ ve mehˍ le, yuˬ baˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Peuˬ laˇ htaˇ le, นายก awˬ piˍ teˇ g'aˇ le นายก พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา taˍ ve โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ le caˉ leh te laˬ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon awˬ bon g'a jaˇ ve โครงการ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw caˉ htaꞈ caˉ le te laˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o maˇ yuˬ baˬ ceˇ le, maˇ yuˬ baˬ ceˇ mehˍ. Teˇ meunˍ baꞈ g'a kaꞈ chi ve aꞈ maˇ yuˬ baˬ ceˇ. Teˇ meunˍ baꞈ k'o teˇ meunˍ baꞈ g'a puiˉ law k'o g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ chehˇ ve chi law k'o le, teˇ ha pa le le neˇ hui peuˬ laˇ htaˇ pa caˇ g'a chehˇ ve hk'e le le, keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu cawˬ teˇ nyi le, mvuhˇmiˬ hpu cawˬ maˇ ve law k'o k'awꞈ taˆ laˇ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ ve law k'o, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ ceh yoˬ naˉ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hpfuhˆ teˇ cawˬ ve le, cawˬ maˇ k'oˆ e piˇ maˇ ve yoˬ le. Maˇ cawˬ k'oˆ e, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ hk'e ceh ceˇ le, yaꞈ hk'aˇ maˇ yuˬ baˬ k'oˆ ve law le. Teˇ hpaˍ yuˬ baˬ ve ceˇ k'oˆ leh le, baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo hpu teˇ meunˍ baˬ ve chi haꞈ yuˬ a k'o, baꞈ hk'aw co hk'aw maˇ g'a caˇ-o ve ceˇ k'oˆ leh le, hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ law maˇ heˆ mehˍ le. Sa taˇ chi lehˬ na yaꞈ teh ve yoˬ le, maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a kaˇ-oˬ ve law k'o, maˇ g'a kaˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le a tcuhˉ hto piˇ aꞈ. Aˬ teˇ hkui shu teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ yuˬ k'o e le, maˇ g'a caˇ puiˉ aꞈ le, aˬ mvuhˬ shu caˇ kuiˬ mawˬ k'o a, a suhˉ htaˇ ngaˬ kaꞈ yuˬ cawˇ law le. Oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ law k'o dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi la ve mehˍ. Dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi la ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yehˇ g'a chehˇ heˆ ve yoˬ mehˍ. Le, laiˉ g'aˇ taˆ la chehˇ awˬ lawn YouTube hpawˇ kaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ ceh g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ awˬ bon te leh liꞈ g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, Laˇ huˍ maˇ k'oˆ พิมพ์ดาว caꞈ yeh le สุภาชัย aˉ hpehꞈ le น้องสุภาตอง kaꞈ le, awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ le, caˬ heh haˉ raˬ Real X kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ King M kaꞈ le, Joy Z teˇ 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 kaˇ daꞈ ceˇ Police Su Su Laˇ huˍ ma kaꞈ le, สุรพล kaꞈ le, นภาพิไล kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, naˍ viˉ ma na tehˉ kaꞈ, awˬ viˉ ma na tehˉ chaw teˇ haˉ le le, le maˇ ha mehˍ le YouTube hpawˇ teˇ haˉ le le kaꞈ taˆ la leh awˬ lawˉ pui teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve mehˍ le yawˇ. Haꞈ lo diˬ jaˇ le awˬ viˉ ma na tehˉ awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ jaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le, sa taˇ kaꞈ ca teh g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawˉ peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi lehˬ, k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Te te law k'o, 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui hiˉ ha pa k'awꞈ yehˇ k'ai peuˬ. A pi mehˍ hkawˇ-oˬ, ngaˬ taw paoˇ chehˇ heꞈ leh mehˍ. Le 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui naˍ liꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ poˬ k'ai peuˬ la yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hiˉ ha pa peuˬ aˉ leh k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ nyiˇ nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ htawˇ kaꞈ lawˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw leh nyi ma sha chehˇ ve law k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˆ la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ cawˬ ve law k'o le, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve ceˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˉ oˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ leh le, oˇ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˉ oˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ lawn peuˬ te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi le te aˉ k'o lehˬ, yaꞈ nyi mvuhˇ cha tcuhˉ lehˬ aˉ law k'o lehˬ le, sawˉ pawˍ ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ha pa suhˉ suhˍ nyi htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ luꞈ la ve, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Leh awˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ laiˉ hpawˇ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ lawˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ lawˬ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ yeˬ shu aꞈ kehˉ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw kuˉ hteꞈ hpawˇ leh le Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ kehˉ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 80% hk'e cawˬ taˍ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ha ve aꞈ 70% mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Chi ve lehˬ, sawˉ kaꞈ le sawˉ mvuhˇ sawˉ naꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 70% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti lehˬ, จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le, ลำปาง hpawˇ, อุตรดิตถ์ le, พิษณุโลก จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร สุโขทัย และจังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le teˇ kaꞈ teˇ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ 70% beh hoˆ taˍ ve law. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw le 80% law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 80%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 70% taˍ leh 80%, leh kuˉ hteꞈ hpawˇ kaꞈ 80% law le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ tuˉ k'o yaꞈ nyi le อำเภอเมือง teˇ taw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ laˬ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ naˆ a mehˍ le teˇ hkui teˇ hkui mvuhˇ naˆ ve yoˬ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh le awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, le gaˬ la tuˬ ve sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ teˇ peu lonˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ loꞈ la leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ te aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ te leh mawˬ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ yanˇ le chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุยากิ k'oˆ ve le พายุโซนร้อนยากิ k'oˆ ve teˇ diˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุยางิ k'oˆ ve chi teˇ diˬ yawˇ awˬ hk'aˇ mawꞈ peu a ve naˉ le meuˆ k'ai tuˬ ve lehˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ meuˆ huiˍ e leh, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh awˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน chi teˇ diˬ heuˆ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน chi kaꞈ le awˬ g'aˇ k'awꞈ hehˇ ve ceˇ mehˍ le โซนร้อน chi teˇ pawˆ k'awꞈ hehˇ jaˇ laˇ k'o พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve k'awꞈ hpehꞈ ve le. พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve chi hehˇ jaˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ yoˬ le. Hk'e k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ toˉ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hteˇ maˇ heuˆ la le awˬ bon daꞈ a le maˇ heuˆ la kaꞈ mvuhˇ yeˬ pehˬ jaˇ oˬ ve yoˬ le. Chi teˇ ceuˬ iˉ kaˆ iˉ kaˆ htuꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ leh k'awꞈ heuˆ la laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve k'oˆ ve lehˬ le ca ga kaꞈ maˇ peuˬ peuˬ k'ai hehˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ le awˬ bon daꞈ sheˍ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนยางิ k'oˆ ve chi โซนร้อน hpehꞈ ve chi awˬ g'aˇ k'awꞈ hehˇ jaˇ e leh teˇ pawˆ พายุไต้ฝุ่น k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ toˉ k'o maˇ heuˆ la. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ neˉ hui g'aꞈ mi leh gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. อำเภอจอมทอง leh awˬ อำเภอฮอด hpawˇ gu hehˇ leh faꞈ ceˇ le. Chi nyiˇ อำเภอ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ a laˇ k'o lehˬ le iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ. Hk'e te leh le peuˬ laˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ mehˍ iˉ kaˆ hk'aˬ laˬ ve naˍ maˇ soꞈ ceˇ k'oˆ ma le. Nuˇ awˬ อำเภอแม่ริม naˉ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve teˇ อำเภอ yoˬ le. อำเภอแม่ริม hpawˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve chi po htawˇ teˇ hkui teˇ kaˆ luˇ loꞈ la laˇ ve ceˇ le. 200 yehˬ le iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ jawˬ maˇ hkehˇ a ve naˉ le maˇ faˍ ve htaꞈ pa taw laꞈ tcuhꞈ laꞈ haˉ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la laˇ leh, kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh, yehˬ hk'aw k'a hk'aw le mawˇ yehˇ hkui aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า tcuhˉ a leh yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ chiˇ hpaw maˇ taˇ ve htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ lawˬ le. Nuˇ อำเภอแม่ริม hpawˇ yoˬ le. Hk'e k'o yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve yoˬ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. Teˇ hkui teˇ kaˆ laˬ laˇ ve chaw a laˬ hk'e 200 yehˬ ceˇ k'oˆ ma le iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ tuˉ k'o iˉ kaˆ yawˇ yaꞈ la oˬ ceˇ le. Hk'e te leh ในอำเภอแม่ริม leh le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ e leh, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'a suhˍ k'aˉ ve suhˆ k'aˉ maˇ k'oˆ le, awˬ naw nehˆ teˇ hpaˍ g'a ga gaˆ baˬ piˇ ve ceˇ. Iˉ kaˆ haˆ haˆ luˇ yaꞈ e g'a tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'o k'awꞈ kawˆ chehˇ ve, ciˇ maiˍ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ taˆ jaˇ hehˉ hawˬ na hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ leh le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ nyi haꞈ shaˉ hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ le maˇ biˇ siˆ taˍ heˆ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ciˇ maiˍ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ htuꞈ taˍ law mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ maˇ biˇ siˆ taˍ heˆ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ haꞈ g'a heˆ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve peuˬ laˇ ve 16 nyi hiˉ ha pa htaˇ taˍ htuꞈ veu laˇ leh chi teˇ hkui htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htuꞈ chehˇ heˆ ve laiˉ จังหวัด cawˬ ve yoˬ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ yaꞈ e ve te leh le chi teˇ hkui law k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ htuꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 16 nyi le hiˉ ha pa taˍ veu laˇ leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ 23 จังหวัด 102 อำเภอ 121 ตำบล 2277 hk'aˆ ceˇ. Hk'e te leh le iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ hk'aw luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve yehˬ k'a hk'a peu-eˬ 69138 k'a ceˇ. Hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ k'awˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ เชียงราย สุโขทัย พิษณุโลก หนองคาย le awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ tuˉ k'o maˇ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, yawˇ yaꞈ la-oˬ ceˇ. Hk'e te leh naˍ hkawˇ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ a tcuhˉ yawˇ yaꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ htehꞈ a laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ kehˉ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve chi hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ sehˉ awˬ lawn k'oˆ ma le, mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ siˆ yaꞈ la ve naˉ le, nuˇ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, iˉ kaˆ biˇ siˆ yaꞈ la ve naˉ mehˍ sehˉ g'uiˬ chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ le tcuh huˉ kuiˬ ตลาดสายลมจอย k'oˆ ve naˉ le, oˇ paˇ awˬ kaꞈ taˍ chi le paˇ awˬ kaꞈ tcuh huˉ kuiˬ awˬ ti kaꞈ a tcuhˉ nehˬ leh k'oˆ ma le, oˇ teˇ taw chaw hk'e te leh chi hk'awꞈ paˇ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve suhˍ pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le, haꞈ k'aˉ jaˇ le suhˍ pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ k'oˆ ve le, g'awˬ shaw suhˆ baˬ leh mawˇ k'awꞈ gu teh leh hawˇ a teˇ k'o teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ laˬ ve ceˇ le. A lo chi hk'awꞈ paˇ awˬ suhˍ pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le, mehˍ sehˉ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hk'aˬ nyi nyi tuˉ k'o hk'e maw maw maˇ htuꞈ maw law le. Teˇ nyi teˇ haˉ hk'e htuꞈ aˉ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chaw iˉ kaˆ laˬ vaiˇ leh yaꞈ e kaꞈ yaꞈ e vaiˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw mawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh kuˉ hteˆ hpawˇ le, iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ k'o meuˇ a maˇ yaꞈ e gaˬ mehˍ le, awˬ ti tawˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le mawˇ hpawˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le, iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ ve law k'o maw ve naˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chaw iˉ kaˆ laˬ vaiˇ leh le k'ai vaiˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law le leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, saˍ maˇ miˬ kaꞈ maˇ leuˉ-oˬ ceˇ, saˍ maˇ yaw ehˍ hk'aˆ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ, miˬ hkuiˇ ehˍ hk'aˆ ve le g'awˬ ti a ve, po htawˇ iˉ kaˆ laˬ laˇ leh mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ ceh iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ aˉ laˇ ve le. Teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ leuˉ-oˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jiˬ cheˆ peuˬ law mehˍ le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh le muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ luˬ k'ai seˆ k'ai peuˬ leh maˇ leuˉ-oˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ga piˇ k'ai tuˬ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve le hpu งบประมาณ teˇ hpaˍ kaꞈ jiˬ cheˆ peuˬ law le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na mehˍ le, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a tuˬ ve le ngaˬ คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ kaꞈ te keu a le ca na nyi mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ leh maˇ leuˉ-oˬ ve law k'o le, teˇ yehˬ k'a ve a 30 ลาย hk'e ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chaw. Iˉ kaˆ htuꞈ leh muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti hpawˇ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ yehˬ k'a ve a 30 ลาย ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, ti taˍ ve mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law le. Awˬ ti a ve ti mi maˇ k'oˆ heh maˇ k'oˆ le, iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ miˬ paˆ baˬ peuˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ leuˉ-oˬ ve law k'o naˉ le, hk'aˬ nyiˇ ลาย luˇ baˬ k'o nyiˇ ลาย shawˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ ลาย ve a 1340 baꞈ hk'e ga piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ ti a ve naˉ ti mi maˇ k'oˆ heh le awˬ ti a ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve naˉ le, teˇ ลาย ve a 1340 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ miˬ maˇ k'oˆ saˍ maˇ miˬ, kuiˇ suhˍ nyiˇ miˬ, hpuiˇ shuˍ miˬ le, aˉ hpiꞈ miˬ, saˍ maˇ miˬ le, chi teˇ hpaˍ ti a ve law k'o le, iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ leh maˇ leuˉ-oˬ ve law k'o, teˇ ลาย ve a le 1980 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ ลาย iˉ kaˆ luˇ baˬ k'o oˇ nyiˇ ลาย le tehˆ nyi leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh iˉ shiˍ miˬ te a ve le, laˍ yaˍ miˬ te a ve, maꞈ cawˇ miˬ te a ve le, ทุเรียน miˬ te a ve teˇ hpaˍ naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ ve hteh peuˬ ve law k'o le, chi ve kaꞈ teˇ ลาย ve awˬ hk'aw lo 4048 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi shehˆ ceuˬ lehˬ le, teˇ yehˬ k'a ve a 30 ลาย hk'a gaˬ ga piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo seh suhˍ maˇ k'oˆ haˉ pui suhˍ awˬ peuˬ taˆ suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ le luˉ loꞈ la leh awˬ te caˇ muiˬ caˇ maˇ g'a ve naˉ le, loꞈ htaiˉ maˇ k'oˆ mehˆ hk'o teˇ hpaˍ g'a yehˇ leh g'a gaˆ baˬ ve, chi hk'e teˇ hk'ehꞈ g'a hpfuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ ngaˇ lai ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Mehˆ hk'oˆ maˇ k'oˆ lo Htaiˇ teˇ hpaˍ ca leh k'awꞈ Htaiˇ baˬ tuˬ naˉ le, te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ miˬguiˬ awˬ ti teˇ yehˬ k'a ve aꞈ ngaˇ lai ga piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ lai ve aꞈ 7000 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw te caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, เกษตร hpawˇ ve aꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taiˍ peuˬ ve yoˬ le. Chaw ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Haˆ vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, รองนายกรัฐมนตรี htawˇ kaꞈ le yawˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le คณะรัฐมนตรี le, คณะรัฐมนตรี naˉ, รัฐบาล caꞈ tanˇ g'a tuˬ ve teˇ hkui awˬ รัฐมนตรี teˇ hpaˍ leuˆ g'a peuˬ lawˬ le. Aˉ yaˇ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตร hpawˇ a shuˍ mui tuˬ ve le, รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข hpawˇ a shuˍ mui tuˬ ve le, aˉ yaˇ piˇ htawˆ pehˬ hawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa 15 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, รัฐสภา awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le yawˇ hui ครม. รัฐมนตรี hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ naˉ le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hu awˬ hk'a geh awˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ yuˬ peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ tiˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le, yawˇ hui รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ taˆ la taˍ ve kanˉ te k'ai tuˬ ve นโยบาย teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, yawˇ hui ครม. แต่งตั้ง peuˬ aˉ law k'o naˉ le, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a peuˬ a laˇ leh kanˉ taˍ te a laˇ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ law jaˇ ve le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve chi kaꞈ le, hk'aˬ hk'e te g'a k'ai tuˬ ve peuˬ laˇ htaˇ sa taˇ tawˆ la ve laiˉ g'aˇ k'oˆ ve hk'aˬ teˇ g'aˇ ve hkawˇ aꞈ yonˍ tuˬ naˍ maˇ suh ceˇ. Teˇ hkui k'o teˇ yaꞈ, teˇ g'aˇ k'o teˇ yaꞈ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ yaꞈ k'oˆ leh le, hk'aˬ ve aꞈ yonˍ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suh k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, นายกรัฐมนตรี yawˇ awˬ to law k'o le, maˇ k'oˆ heꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh awˬ kanˉ te chehˇ ve รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve le, yawˇ tuˉ k'o tawˆ la leh k'oˆ ve aˬ, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 10000 teˇ pawˆ tiˉ keu piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ piˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Tawˇ hkawˇ chi hk'e piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ โครงการ le ดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve aꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh le, รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve yawˇ tawˆ la leh tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ le. เผ่าภูมิ meh ve le yawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ ve, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Hk'e te leh คนพิการ teˇ hpaˍ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve law k'o g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Hk'e te leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve law k'o g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ le, บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh k'oˆ ve law le, maˇ g'a ลงทะเบียน ve awˬ บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh law mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hpu piˇ laˇ ve chi le, hpu piˇ laˇ k'oˆ ve yoˬ le. เงินดิจิทัล maˇ te piˇ laˇ-oˬ ceˇ, awˬ lawn k'o maˇ taˇ ve htaꞈ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ hpu piˇ laˇ ve kaꞈ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve chi teˇ hkui maˇ nehˆ nawˬ heꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve le nyiˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve chaw, awˬ lawn teˇ hk'aˇ law k'o le, teˇ pawˆ tiˉ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo nawˬ hui บัตรคนจน teˇ hkui บัตรประชาชน yehˇ ve maˇ heˆ leh le, teˇ pawˆ tiˉ บัตรคนจน pa caˇ chehˇ ve บัตรประชาชน hk'aw teˇ pawˆ tiˉ keu laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui บัตรประชาชน ka leh mawˇ g'a ca pa caˇ ve le. Tawˇ pa haˉ te leh chi ve teˇ hk'aˇ htaꞈ te laˇ k'o naˉ le, ธนาคารพร้อมเพย์ chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ loˍ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui บัตรคนจน g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, บัตรประชาชน yuˬ leh mawˇ pa caˇ ve hk'a shuˍ, oˇ ve hk'aw keu laˇ k'o nawˬ hui บัตร ka leh, บัตรประชาชน ka leh mawˇ g'a ca pa caˇ ve naˉ le. Chi ve k'o, hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a mehˍ le. Chi teˇ hk'aˇ law k'o le, nawˬ hui บัตรคนจน g'a ve บัตรประชาชน hk'aw mawˇ pa caˇ ve hk'e le, oˇ hk'e g'a te pa caˇ ve ceˇ. Chi hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a le. Chi awˬ lawn teˇ hk'aˇ le. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hk'e te tuˬ le k'oˆ k'o, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ hpu baꞈ keu laˇ ve ceˇ. Tawˇ pa te hpu baꞈ keu laˇ ve law k'o le, nawˬ บัตรประชาชน chi le ธนาคาร awˬ hk'aw lo le, บัตรประชาชน chi le ธนาคาร awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ g'a ca caˇ ve ceˇ. Le ธนาคาร awˬ hk'aw lo nawˬ ve บัตรประชาชน พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve law k'o, hpu loꞈ la maˇ g'a ceˇ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu keu laˇ maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le tawˇ pa te leh yawˇ hpu oˇ keu laˇ law k'o naˉ, le nawˬ บัตรประชาชน le ธนาคาร awˬ hk'aw lo ve บัญชี htaꞈ พร้อมเพย์ g'a ca caˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te caˇ ve law k'o, oˇ awˬ nawˬ พร้อมเพย์ caˇ ve ธนาคาร oˇ ve awˬ hk'aw lo hpu baꞈ yuˬ tawˆ g'a ve le. Chi teˇ hk'aˇ law k'o hpu beuꞈ g'a ve naˉ, le ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu ca beuꞈ e g'a ve le. Nyiˇ hk'aˇ le yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ te tuˬ naˍ maˇ suhˍ sheˍ ceˇ. Le chi ve awˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui ครม. le yawˇ hui แต่งตั้ง peuˬ aˉ leh, peuˬ aˉ law k'o le te k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le sa taˇ g'a law na ve le chi teˇ hkui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ le awˬ lawn k'o, นายกรัฐมนตรี yawˇ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo naˉ hk'aˬ teˇ nyi tuˉ k'o maˇ suhˍ le yaꞈ hk'aˇ yawˇ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ g'a law na ve naˉ le. Hk'a dehꞈ na mehˍ le nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve law le บัตรคนจน teˇ moˍ htaꞈ le keu laˇ tuˬ ve chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ lonˉ teh ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ te tuˬ naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ law k'o, ธนาคาร พร้อมเพย์ caˇ tuˬ maˇ loˍ teˇ pawˆ teˇ บัตรคนจน hk'aw บัตรประชาชน hk'aw keu laˇ k'o, nawˬ บัตรประชาชน kaˇ leh le peuˬ laˇ htaˇ nawˬ บัตรคนจน g'a ve oˇ ve ca pa caˇ ve hk'e le g'a te pa caˇ ve naˉ. Chi ve law k'o hpu nyiˉ tawˆ maˇ g'a le hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a le yaꞈ hk'aˇ บัตรประชาชน kaˇ leh mawˇ g'a pa caˇ ve le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, hpu baꞈ piˇ laˇ k'oˆ law le hpu to piˇ laˇ k'oˆ k'o, ธนาคาร awˬ hk'aw lo le nawˬ hui บัตรประชาชน พร้อมเพย์ g'a ca caˇ e ve le. Hk'e k'o oˇ ve law k'o hpu baꞈ yuˬ tawˆ leh aˬ ma vuiˬ gaˇ kaꞈ vuiˬ g'a ve naˉ le. Hk'aˬ teˇ yaꞈ piˇ laˇ naˍ maˇ suhˍ sheˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chi ve awˬ lawn teˇ pawˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ g'a sheˍ ve naˉ awˬ lawn k'o รัฐบาล kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yawˇ hui 100% maˇ peuˬ heꞈ ve naˉ le caꞈ tanˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ shawˍ chehˇ ve รัฐมนตรี teˇ g'uiˬ pehˬ chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui awˬ leuˆ g'a peuˬ ceˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ 15 nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o suhˍ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn teˇ pawˆ g'a k'ai tuˬ ve chi บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui บัตรคนจน maˇ cawˬ le, บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve le. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน cawˬ ve law k'o, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo haˆ ลงทะเบียน mehˍ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo haˆ ลงทะเบียน mehˍ. Awˬ lawn k'o, ลงทะเบียน ve awˬ nyi awˬ haˉ chi maˇ k'awꞈ tzuhˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve chi lehˬ, chi 1 ha pa, 9 ha pa 15 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ teh a laˇ ve ceˇ le. Awˬ leuˉ k'ai k'o, maˇ te laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ tzuhˆ laˇ-oˬ ceˇ. Hk'a dehꞈ na mehˍ le, aˬ teˇ hkui teˇ hpaˍ law k'o, maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le, awˬ yanˇ maw a heꞈ dawˇ k'o maˇ te law k'o, awˬ leh meuˇ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a laˇ le. Awˬ leh meuˇ maˇ g'a ve law k'o, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ geh awˬ g'a k'awꞈ loꞈ e la ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, โทรศัพท์มือถือ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui haˆ ลงทะเบียน mehˍ. Hk'e te leh le, chi teˇ hkui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ลงทะเบียน kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ chehˇ heꞈ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, pa haˉ k'oˆ ve chaw le, chaw hk'aˬ chehˇ k'o uˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo pa haˉ k'awꞈ cawˬ ve le teˇ hpaˍ law k'o, ลงทะเบียน leh nyiˇ hk'aˇ ceh k'aˉ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, naˍ baꞈ nyiˇ aꞈ ceh k'aˉ laˇ ve naˉ, sehˆ maˇ gaˬ ve le. Sehˆ maˇ gaˬ ve law k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ biˇ lawꞈ heꞈ ve yoˬ. Nawˬ ลงทะเบียน taˍ ve chaw, ข้อมูล maˇ biˇ heꞈ ve yoˬ mehˍ le. Naˍ baꞈ sehˆ teˇ hk'aˇ maˇ gaˬ laˇ ceh ceh law k'o le, hk'e k'o g'a gu ve yoˬ le. Gu k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ le, hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ k'o le, awˬ ha kaꞈ tcuhˉ taˆ maˍ laˇ le. Awˬ lawn k'o mawꞈ k'aw ceh k'oˆ k'o, mehˆ suhˍ maˇ g'a mawˬ law k'o, hk'e k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ ha kaꞈ tcuhˉ taˆ maˍ laˇ shaˍ le. Nyi aꞈ heꞈ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh le, pa haˉ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ kaꞈ na mehˍ le. ลงทะเบียน laˬ ve nyiˇ sehˆ suhˉ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, nawˉ e ve chi mehˍ, naˍ baꞈ nyiˇ aꞈ ceh k'aˉ laˇ ve k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ leh k'oˆ leh laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ chehˇ ve le. Hk'e te leh, nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chi kaꞈ le, haˆ g'a gu ve ceˇ mehˍ 15 nyi g'uˇ suhˍ chi ve awˬ leuˉ k'ai ve law k'o le, gu kaꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh pa haˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le chi teˇ hkui 15 nyi g'uˇ suhˍ naˉ le haˆ g'a gu ve le, 15 nyi g'uˇ suhˍ haˆ g'a gu ve yoˬ. Hk'e k'o a ciˉ maˍ laˇ shaˍ le, sehˆ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ ve law k'o le, 22 nyi htaˇ le g'a maˇ g'a ve le. Oˇ hk'e htaˇ law k'o tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. 22 nyi htaˇ g'a laˇ k'o le, g'a laˇ k'o naˍ baꞈ ngaˇ teˇ hk'aˇ taˆ la ve ceˇ le. G'a ve law k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a ve law k'o, maˇ g'a ve law k'o naˍ baꞈ awˇ cehˬ k'aˇ ve ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ awˇ k'aˇ laˇ k'o lehˬ le nawˬ ลงทะเบียน ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve laˇ, maˇ heˆ leh ข้อมูล maˇ cawˇ ve laˇ le, maˇ heˆ leh nawˬ shu k'oˆ a ve เกณฑ์ hk'aˇ suh maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le maˇ g'a ve naˉ. Tawˇ pa te k'o nawˬ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu faꞈ ve 500,000 baꞈ chi hk'e ca cawˬ law k'o maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o a ciˉ maˍ laˇ shaˍ le, awˬ ha kaꞈ awˬ ha mawˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ha mawˬ laˇ le. Chi kaꞈ maˇ te naˍ maˇ suh, meuˇ a kaꞈ maˇ taˆ e laˇ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw le k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Le awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw le na heˆ mehˍ le. Awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ naˉ le, nyi kaꞈ nyi leh na kaꞈ na mehˍ le. Chi hk'e le sehˆ hk'aˇ taˆ la ve law k'o le, chi teˇ hkui nawˬ hui ลงทะเบียน ve hpehꞈ awˬ ve naˉ, ข้อมูล teˇ hpaˍ keu cawˇ ve htaꞈ pa taw le sehˆ hk'aˇ taˆ la ve le mawˇ laˇ le, taˆ laˇ oˬ mehˍ le. Chi le sehˆ hk'aˇ chi hk'e taˆ la ve law k'o le, nawˬ hui ลงทะเบียน ve cawˇ ve ceˇ le, ข้อมูล teˇ hpaˍ cawˇ peuˬ ve naˉ. Hk'e k'o 22 nyi htaˇ le, 22 nyi htaˇ le g'a ve law k'o naˍ baꞈ ngaˇ teˇ hk'aˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a ve law k'o naˍ baꞈ awˇ a cehˬ k'aˇ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Naˍ baꞈ awˇ a cehˬ k'aˇ la k'o maˇ g'a ve ceˇ. Naˍ baꞈ ngaˇ chi htaꞈ chehˇ a laˇ k'o le, ลงทะเบียน ve naˉ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve g'a ve ceˇ mehˍ le chi le. Chi teˇ hkui naˍ baꞈ sehˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e g'a te gu tuˬ ve awˬ hk'aˇ ciˉ k'awꞈ hto maˍ laˇ shaˍ le. Naˍ baꞈ sehˆ maˇ taˆ la ve naˉ, naˍ baꞈ nyiˇ aꞈ k'aˇ laˇ ve teˇ moˍ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn teˇ hk'aˇ le, awˬ lawn teˇ hk'aˇ naˍ baꞈ nyiˇ aꞈ cehˬ k'aˇ laˇ ve teˇ moˍ naˉ le, nawˬ hui peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui แอปทางรัฐ chi download veu laˇ leh nawˬ hui teˇ pawˆ tiˉ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน k'ai ve yoˬ le. ลงทะเบียน hpehꞈ ve mehˍ le แอปทางรัฐ chi download veu laˇ k'o, hk'e k'o nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a สมัคร heꞈ ve naˉ, maˇ g'a สมัคร heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyiˇ aꞈ cehˬ k'aˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui ลงทะเบียน leh naˍ baꞈ nyiˇ cehˬ k'aˇ laˇ ve teˇ moˍ le, a ciˉ k'awꞈ k'oꞈ e leh nyi a nyi sheˍ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ สมัคร heꞈ ve law k'o le, naˍ baꞈ sehˆ teˇ hk'aˇ maˇ taˆ la mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ สมัคร piˇ a nyi sheˍ le. สมัคร ve awˬ hk'oˆ cawˬ ve mehˍ le. Tawˇ pa te leh nawˬ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo สมัคร awˬ ve law k'o, teˇ pawˆ tiˉ แอปทางรัฐ hpaw piˇ a kaꞈ le nawˬ ve awˬ meh tawˆ la ve mehˍ le. Teˇ pawˆ tiˉ chaw nawˬ สมัคร awˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve awˬ meh maˇ tawˆ la ve law k'o, teˇ hk'aˇ g'a สมัคร heꞈ ve, สมัคร a laˇ k'o le, naˍ baꞈ sehˆ teˇ hk'aˇ k'awꞈ taˆ la ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e leh k'awꞈ loꞈ la piˇ a k'o naˉ le. Hk'e te leh le, pa haˉ nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpfuhˇ chehˇ ve le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ลงทะเบียน kaꞈ le, k'awꞈ สมัคร kaꞈ maˇ hpanˍ ve ceˇ le, maˇ heˆ hpfuhˇ สแกนหน้า ve maˇ hpanˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ pa haˉ luˇ yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o, peuˬ laˇ htaˇ baꞈ htawꞈ htaˇ law k'o, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma chu ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e te k'o teˇ hkui k'awꞈ cawˇ e leh mehˆ hpfuhˇ k'awꞈ pa hk'e ve kaꞈ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ k'o uˉ k'oˍ mvuh nyuˆ a ve aꞈ te k'o le, สแกน kaꞈ maˇ hpanˍ ve cawˬ ve le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh k'awꞈ สแกนหน้า ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hawˉ awˬ shu k'oˆ a laˇ ve, liꞈ bvuhꞈ a laˇ ve hk'a suhˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ teꞈ ceˇ le. Shu k'oˆ ve mehˆ hpfuhˇ g'awˇ e ve awˬ hk'aw ceh hk'a dehꞈ chehˇ tcuh k'oˆ k'o, ve aꞈ ceh g'a chehˇ tcuh ve le. Hk'e te leh uˉ k'oˍ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te k'oˆ k'o, oˇ hk'e g'a te piˇ ve le. Yawˇ k'oˆ a ve hk'e le, le hk'a dehꞈ k'awꞈ te a nyi ceˇ le. แอปทางด้าน awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ สแกนหน้า maˇ hpanˍ laˇ ve teˇ hpaˍ le, k'awꞈ peuˬ aˉ leh, sehˆ moˍ teˇ moˍ pa haˉ k'awꞈ cawˬ chehˇ ve le, hk'awˇ mvuh maˇ cawˇ ve le, hk'awˇ mvuh maˇ cawˇ ve chi law k'o le, teˇ pawˆ แอปทางด้าน awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e leh le, nawˬ ve hk'awˇ mvuh le, kehˇ hk'aˬ e k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ le, k'awꞈ loꞈ e leh g'a k'awꞈ gu ve ceˇ le. Kehˇ hk'aˬ e k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ k'awꞈ loꞈ e leh g'a k'awꞈ gu ve ceˇ mehˍ le. Maˇ gu ve law k'o le, nawˬ ve hk'awˇ mvuh maˇ cawˇ law k'o, naˍ baꞈ nyiˇ a ceh k'aˇ laˇ ve le, naˍ baꞈ sehˆ maˇ taˆ e ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'awˇ mvuh maˇ cawˇ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ pawˆ hk'awˇ mvuh teˇ pawˆ k'awꞈ kehˇ hk'aˬ e mehˍ le. Kehˇ hk'aˬ e g'a ve mehˍ le. Nawˬ hui ลงทะเบียน ve teˇ hpaˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ oˇ kehˇ hk'aˬ e k'oˆ ve teˇ hk'aˇ nyiˉ piˇ a ceˇ le. Hk'e k'o, nyiˉ piˇ a law k'o, hk'awˇ mvuh teˇ hpaˍ k'awꞈ gu pa k'ai g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ le, ngaˬ hui แอปทางด้าน awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve awˬ hk'aw lo pa haˉ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a te gu k'ai tuˬ ve le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Pa haˉ g'a hpfuhˇ chehˇ ve naˉ, chi ve kaꞈ hk'a peu-eˬ naˉ le, 15 nyi k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ haˆ g'a gu peuˬ ve ceˇ le. Chi ve awˬ leuˉ k'ehꞈ laˇ k'o le, gu maˇ g'a ve naˉ, แอปทางรัฐ ลงทะเบียน ve chi hoˆ sheˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui pa haˉ cawˬ chehˇ ve law k'o, haˆ gu mehˍ le. Peuˬ aˉ leh, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ naˉ le, shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ k'oˆ loˬ naˉ le, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ, บัตรคนจน kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi teˇ moˍ law k'o le, 16 nyi k'awˇ ha pa taˍ leh 15 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต ลงทะเบียน kuiˬ awˬ ti hpaw laˇ kuiˬ naˉ le, nawˬ hui g'a ca ลงทะเบียน ve ceˇ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'ai ve yoˬ le. บัตรประชาชน chi teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh le, nawˬ hui ธนาคาร le chi teˇ hkui โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต le yawˇ hui ธนาคาร caˉ daꞈ taˍ ve กรุงไทย ออมสิน ceˇ mehˍ le, ธ.ก.ส. chi shehˆ ธนาคาร chaw เอกชน ve teˇ kuiˬ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve teˇ kuiˬ hpehꞈ ve naˉ le, ธนาคาร chi teˇ hpaˍ hk'e k'o กรุงไทย ธ.ก.ส. ออมสิน le chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต ลงทะเบียน kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ a hpeuˇ le le hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ hpaw laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve le, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, บัตรประชาชน ka veu leh le, เจ้าหน้าที่ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต ลงทะเบียน kuiˬ awˬ ti hpaw laˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo บัตรประชาชน ka k'ai leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nawˬ hui g'a ca ลงทะเบียน ve mehˍ le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la maˇ jaˇ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ nyi ve a 10 g'aˇ teˇ kaꞈ maˇ chehˇ hehˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ hto piˇ-a mehˍ le. Awˬ bon g'a ve mehˍ. Maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui k'awꞈ hto piˇ ve law k'o le, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต ponˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ le, le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ piˍ teˇ chuˆ naˉ le yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve maˇ teꞈ cawˬ ve yoˬ. 9 ha pa taˍ leh 12 ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ g'a ga laˇ k'oˆ leh le yawˇ hui jeˬ cheˆ aˉ ve liꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ naˉ le 9 ha pa taˍ leh 12 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve le yehˬ k'a hk'aw ceh mehˍ le, yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve, yehˇ ve awˬ leuˉ naˉ le teˇ yehˬ ve a le 1 ha pa ve a 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ le, 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ le, 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ k'ai ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ cheˆ aˉ ve maˇ teꞈ hk'aˇ suh naˉ le aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า teˇ หน่วย ve a le 19 สตางค์ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw leh aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ leh le yehˬ k'a k'oˆ kaꞈ 300 หน่วย awˬ leuˉ k'ai ve law k'o, le 19 สตางค์ yawˇ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw ve yehˬ teˇ hpaˍ aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ ve teˇ ha pa ve aꞈ shehˆ ha หน่วย awˬ leuˉ maˇ k'ai ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o le, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ หน่วย ve awˬ hk'aw lo 19 สตางค์ leh ngaˇ mvuhˇ le, awˬ mvuhˇ k'oˆ ve yoˬ laˇ. Le oˇ hk'e te yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 19 ha pa taˍ leh 12 ha pa, shehˆ ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ le. Chi kaꞈ peuˬ laˇ ve รัฐบาล awˬ piˍ teˇ chuˆ naˉ le, yawˇ hui jeˬ cheˆ taˍ ve le maˇ teꞈ hk'aˇ suh naˉ, k'awꞈ caˉ leh awˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve htaꞈ le gaˬ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ ve k'awˇ ha pa mehˍ le, chaw mawˇ hpu meh hk'aˬ teˇ nyi loꞈ la ve le ceˇ, yaˇ ehˉ hpu meh hk'aˬ teˇ nyi loꞈ la ve le ceˇ, a loˬ le, Saˍtanˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ ca veu laˇ-oˬ ve mehˍ le, nawˬ hui na laˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o le, 19 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chaw mawˇ hpu teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le 10 nyi le, teˇ ha pa le le 10 nyi htaˇ loꞈ la ve mehˍ le. Chaw mawˇ hpu maˇ k'o, รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve hpu le, hk'o piˇ ka ve hpu teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve chi shehˆ moˍ lehˬ, teˇ ha pa le le 10 nyi awˬ hk'aw lo keu laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh, a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ teˇ ha pa ve aꞈ 600 baꞈ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ga hu laˇ chehˇ ve, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการ chi awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve 600 baꞈ le, yaˇ ehˉ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh, a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ naˉ, chi ve law k'o, awˬ pa awˬ e shiˍ ข้าราชการ g'a ve maˇ hpehꞈ le, ประกันสังคม มาตรา 33, 39 kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 teˇ moˍ law k'o le, ประกันสังคม awˬ hk'aw lo le, 800 baꞈ g'a ve le, ประกันสังคม awˬ hk'aw lo 800 baꞈ g'a chehˇ ve teˇ ha pa ve aꞈ. Hk'e te leh daꞈ ve sa taˇ k'awꞈ kaˇ ve neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ ha pa January ha pa law k'o le, teˇ ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ k'awꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ pa awˬ e naˉ le, teˇ pawˆ ve aꞈ, teˇ g'aˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ ve aꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ g'a ve le. Hk'e te leh awˬ pa kaꞈ teˇ g'aˇ g'a ve naˉ, tawˇ pa k'o yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ k'o pehˬ daꞈ k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ, awˬ pa hpawˇ teˇ g'aˇ yuˬ leh awˬ e hpawˇ nyiˇ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ve shehˆ g'aˇ awˬ leuˉ maˇ g'a ceˇ le. Chi awˬ le yaˇ cawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon toˉ k'o daꞈ ve yoˬ le. Teˇ ha pa 1000 baꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ toˉ k'o teˇ ha pa ve 800 baꞈ ceh ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw mawˇ hpu law k'o kaꞈ le, 600 baꞈ taˍ leh 1000 baꞈ hk'a gaˬ piˇ chehˇ ve yoˬ le. A shaꞈ hk'aˇ suh pehˬ piˇ a ve yoˬ le. Chaw mawˇ hpu teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ taˆ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ le, hk'o piˇ ka teˇ hpaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'o piˇ ka teˇ hpaˍ a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o le, teˇ ha baꞈ, teˇ ha pa ve 1000 baꞈ g'a k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve 1000 baꞈ g'a ve ceˇ. บัตร hk'o piˇ ka cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve mehˍ le, teˇ ha pa ve 1000 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o, hk'o piˇ ka le a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ law k'o, 800 baꞈ ceh g'a ve ceˇ le. Nyiˇ yaꞈ te pehˍ ve law le, 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'o 1000 baꞈ le, 18 hk'awꞈ hawˇ ve law k'o 800 baꞈ ceˇ le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve naˉ le, กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve chaw hk'o piˇ ka chaw mawˇ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve a, chi teˇ ha pa 10 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 10 nyi loꞈ la ve law mehˍ le. Ha pa suhˉ gaˬ awˬ dawˇ leh ca g'uiˇ beuꞈ e ve awˬ teˇ hkui hk'aw hk'oˆ chaw law k'o, mvuhˇ hk'aw yaꞈ la kaꞈ vuiˇ kaꞈ vuiˇ naˉ le, kaˇ kaꞈ kaˇ hpfuhˇ kaꞈ g'a k'awꞈ piˇ le. Hk'e k'o teˇ hkui taˇ tuꞈ hpehꞈ laˇ le. Hk'a dehꞈ na heˆ le, 10 nyi htaˇ leh g'a ve ceˇ le. 10 nyi htaˇ leh le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw maˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ tiˉ yuˬ veu laˇ ve k'oˆ ma le. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ yuˬ veu laˇ ve sa taˇ ciˉ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ shaˍ le. Naˍ riˍ awˬ yanˇ kaꞈ a le k'awˇ naˍ riˍ gaˬ e la yoˬ law mehˍ. Hk'e k'o chi ve lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu shi haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw le, hpu awˇ ngaˇ muiˬ ve htaꞈ pa taw le, chaw shehˆ g'aˇ kaꞈ dawˆ pehˍ heˍ ve ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ awˬ yaˇ hpaˇ laˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ mvuhˇ miˬ chaw ceˇ k'oˆ ma, kanˉ ca ga caˇ la ve ceˇ k'oˆ ma, le awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ceˇ k'oˆ ma le yaˇ kaꞈ te leh awˬ miˇ ma kaꞈ yaˇ hu a heꞈ ve ceˇ g'uˇ piˍ hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ hk'e te leh yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ naˉ awˬ hpawˇ kaꞈ naˉ, le yaˇ hpaˇ laˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaˇ hpaˇ laˇ gehˆ caˇ chehˇ ve ceˇ le hk'e te leh awˬ hpawˇ chaw, awˬ miˇ awˬ hpawˇ chaw le awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma maˇ mvuhˇ miˬ chaw yoˬ ceˇ. Oˇ ve kaꞈ kanˉ maˇ cawˬ k'oˆ leh jeˬ laˇ leh kanˉ teˇ geh k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ caꞈ le dawˆ pehˍ aˉ leh hpu ngaˇ meunˍ baꞈ ve dawˆ yuˬ k'ai sheˍ ve ceˇ mehˍ le. Nyi a nyi sheˍ le hpu ngaˇ meunˍ baꞈ ve chaw, g'uˇ piˍ hk'aw ve teˇ g'aˇ kaꞈ shawˍ k'o awˇ g'aˇ k'ai ve naˉ le yawˇ dawˆ pehˍ aˉ piˇ ve le. A loˬ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hpu shi ca haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw kaꞈ hpu mawˬ a laˇ k'o, le daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yeuˉ maˇ g'a law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ chehˇ aw, suh caˆ lonˉ cho g'awˬ pfuhˇ a ve aw le, chaw hk'awˇ g'awˬ tcuhˆ yuˬ k'ai leh yawˇ kaꞈ g'awˬ ve yuˬ hk'awꞈ daꞈ leh teˇ taw nehˆ g'a hk'awꞈ aˉ ve ceˇ chiˇ e ve naˉ le k'awꞈ peꞈ pfuhˇ a ve awˬ bon daꞈ heˍ le yawˇ a maˇ dawˆ pehˍ aˉ piˇ leh, hk'e k'o sa teˇ teˇ le shi hpfuhˇ kaꞈ teˇ baꞈ ve a laˬ hk'e teˇ sehˉ ve teˇ kuiˬ kaꞈ gaˬ la yoˬ le awˇ meunˍ hpaˆ hk'e gaˬ ve htaꞈ pa taw, shi hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ tehˬ a law mehˍ le sa teˇ teˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh a loˬ, sa taˇ chi leˇ law k'o nyi ma luˬ lawˬ lawˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ paˍ chaw le, hpuiˇ sehˆ hkeh hk'e yuˬ laˇ ve ceˇ hpuiˇ chi meh le, hpuiˇ chi kaꞈ awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'oˆ ma le, chi Aˍmeˍriˆkaˍ ve, aˬ ma naˍ k'oˆ k'oˆ ma hpuiˇ awˬ meh kaꞈ le ngaˬ kaꞈ g'aw maˇ g'a le kaˇ laˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ law le. Le, oˇ hk'e te a ve hpuiˇ sehˆ hkeh yuˬ hu a ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ teˇ nyi htaˇ chaw le awˬ pa awˬ e awˬ e k'o suhˉ yoˬ k'ai a ve ceˇ. Awˬ pa leh awˬ viˉ paˍ hui k'o kanˉ te ve naˉ le awˬ nyi paˍ a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ chi awˬ liˇ cawˇ yehˬ k'awꞈ la leh aˉ hk'awꞈ yawˇ teˇ chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh zuhꞈ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi hpuiˇ a haꞈ jaˇ leh hpuiˇ kaꞈ zuhꞈ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'e te chehˇ tcuh law le. Hk'e te leh zuhꞈ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chi hpuiˇ sehˆ hkeh ve chi nyiˇ hkeh meh le. Awˬ nyi paˍ a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ aˉ hk'aw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a ve oˇ ve awˬ g'awˬ cheꞈ ve ceˇ. G'awˬ cheꞈ leh poˬ htoˇ hpaw kaꞈ maˇ poˬ leh zuhꞈ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo le cheꞈ pehˍ a law ceˇ. Naˍ paw kaꞈ maˇ luˇ ceˇ, uˉ k'oˍ kaꞈ poˬ htoˇ kawˆ lawˬ lawˬ k'oˆ leh le a loˬ k'awꞈ meh jaˇ le, tuꞈ hkanˍ jaˇ heˆ le g'a suh htaˇ ve le. Hk'e k'o suh awˬ lawn ceˇ le awˬ yaˇ paˍ teˇ chi hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ chaw aˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo loꞈ e la paˇ neˇ ve yoˬ naˉ le mawˇ hoꞈ hk'e hiˉ chehˇ awˬ ve. Hk'e k'o awˬ viˉ paˍ chaw hpuiˇ yuˬ laˇ leh hu a ve chi kaꞈ maˇ mawˬ heꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, nyiˇ sehˆ ha pa tiˉ heꞈ ve ceˇ le. A loˬ kawˆ jaˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpuiˇ hu ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le hpuiˇ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o cheꞈ puiˉ jaˇ. G'a cheꞈ a laˇ k'o le maˇ suh ceh maˇ hpehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le hpuiˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hpuiˇ hu ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui yehˬ k'a kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ mi kaꞈ g'a maˇ miˬ-oˬ le. Awˬ lawn k'o yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ le hpuiˇ cheꞈ pehˍ heꞈ ve le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ a leh teˇ g'aˇ kaꞈ ga piˇ maˇ g'a e ve ceˇ le. A loˬ sa taˇ chi teˇ law htaꞈ nyi ve law k'o k'aw kaꞈ mehˇ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpuiˇ hu ve hpuiˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Hpuiˇ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o cheꞈ puiˉ jaˇ le. G'a cheꞈ a laˇ k'o maˇ suh ceh ceh hk'e te cheꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nuˇ awˬ meh sehˉ awˬ taˍ chi liˇ paˇ awˬ kaꞈ hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ k'oˆ leh le, hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ leh sa taˇ tawˆ la ve ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui chaw paˇ awˬ meh sehˉ hpawˇ ve chaw kaꞈ naˉ le chi teˇ hkui faˍ chehˇ ve ceˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ ve hpuiˇ miˉ nyi maˇ g'a loꞈ la tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ hpuiˇ miˉ nyi paˇ awˬ taˇ k'e le. Hpuiˇ miˉ nyi leh naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ g'a juˇ a ve law k'o le, hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma pfuhˇ veu laˇ ve law k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ tehˉ la ve yoˬ le. Gaˆ cheꞈ aˉ laˇ ve maˇ k'oˆ le, gaˆ awˬ laꞈ suhˍ k'uˉ gehˆ hui e leh ca hk'aw e leh neˇ hui a le, yawˇ awˬ pfuhˇ ma oˇ hk'e cawˬ ve law k'o le, neˇ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ pehˉ laˬ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ chi haꞈ shaˉ tuˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hpuiˇ miˉ nyi law k'o, hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve le, naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ juˆ faˍ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui hpuiˇ miˉ nyi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, le, naˆ tsuhˇ vaˇ si teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ juˆ faˍ piˇ le. Juˆ faˍ ve law k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ juˆ faˍ leh le, hpui miˇ nyi leh awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ ca pehˉ g'a veu laˇ leh, chaw yaˇ k'awꞈ pehˉ ve law k'o le, chaw yaˇ geh awˬ hpehꞈ laˇ ve law k'o, haꞈ shaˉ tuˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ kaꞈ le 900 g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le, 936 g'aˇ le taˆ la lawˬ mehˍ. Le hk'e te leh, Facebook hpawˇ kaꞈ le teˇ, a sheh htaˇ k'o 2000 g'aˇ taˆ la mawˬ le. Chi teˇ hkui awˬ 1800 g'aˇ k'awꞈ yaꞈ la awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o sa taˇ kaꞈ maˇ na leh le, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ maˇ shiˍ ve naˇ le. Hk'e k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ ve kaꞈ le, a mawˬ leh meuˇ k'o shu aˉ laˇ le. Hk'e k'o maˇ shiˍ ve maˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ a mehˍ le. Awˬ bon g'a ve le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ hpawˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, kanˉ te hui leh le cawꞈ naˍ ve, maˇ k'oˆ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ ve le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, naˆ tsuhˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ mehˍ le. Saˍ laˇ hpehꞈ aw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ vuiˬ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ hui awˬ pon hkehˇ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh le, peuˬ a peuˬ a laˇ k'o kaꞈ k'awꞈ saˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'e k'o cawꞈ naˍ ve le, tzuhˆ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hkehˇ a law ceˇ pehˇ chiˆ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, kanˉ te hui leh le cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ hkui tcuhˉ k'u naˍ ve law k'o le, hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ส่งฟรี le, chi teˇ hkui โปรโมชั่น ส่งฟรี te a ve mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui leh oˇ laˇ ve law k'o le, ส่งฟรี te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ เก็บเงินปลายทาง law k'o 50 baꞈ bvuhꞈ a ve mehˍ. Hk'e te leh le, chi teˇ tcuhˉ dawˇ maˇ dawˇ haˍ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a uˉ k'oˍ naˍ ไมเกรน hpehꞈ ve uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, hpehꞈ yaw naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Naˍ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ ca la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, naˆ tsuhˇ kaꞈ a ciˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ hto a laˇ ve yoˬ le. Naˍ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yehˇ leh na e ve law k'o, awˬ bon kaꞈ g'a ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ chaw tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ cawꞈ naˍ ve chi le, nyi ma kaꞈ maˇ sha mehˍ le. Nyi ma kaꞈ maˇ sha, zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ zuhꞈ a kaꞈ naˍ le, mui a kaꞈ naˍ, k'e kaꞈ naˍ le, tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Hkui tcuhˉ k'o naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve chi lehˬ, hk'e k'o le, naˍ chehˇ leh awˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le chi ve yehˇ a nyi tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le comment kaꞈ a ciˉ g'a shaˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ le, a lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve hk'a caweh maˇ ve yoˬ. อีพ่ออยู่บ้านแม่ฮ่องสอน hpawˇ chehˇ ve ceˇ le. Oˬ le, awˬ viˉ ma na luˉ yinˍ kaꞈ le, ve hti kaꞈ le, UW sai kaꞈ le, i dehˉ kaꞈ, Saraˇ kaꞈ, yaˇ hk'aˆ รัตนฝาแดง kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ awˬ ceˇ le. DH kaꞈ le, Buˇ Kiˇ oˇ kaꞈ le, kaˇ daꞈ ceˇ, Maˇ liˆ kaꞈ, Dawˇ hk'am kaꞈ le, Hpiˇ Daoˬ kaꞈ, Miˇ niˇ Vanˇ kaꞈ le, Sehˉ Miˇ kaꞈ le, le awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh yawˇ awˬ meh kaꞈ paoˬ ve ceˇ e le. Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le สบายดี le, Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ မင်္ဂလာပါ le, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ 你好 mehˍ le. Laˇ hu kaꞈ le สุภาชัย aˉ hpehꞈ le, น้อง kaꞈ le, Caˬ heh kaꞈ, Real X kaꞈ le, น้อง kaꞈ le, King Meng kaꞈ le, မင်္ဂလာပါ le, htaꞈ miˇ saˉ lehˬ mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ a mehˍ. Yaꞈ nyi mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mvuhˇ hpaˍ yaꞈ hpawˇ ceˇ kaˇ daꞈ a ceˇ le. Awˬ bon jaˇ, mvuhˇ hpaˍ yaꞈ hpawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ, Joy Z kaꞈ le, AS kaꞈ le, Pawri Su Su kaꞈ, Laˇ hu ma kaꞈ le, Su Raˇ Hponˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, Naˆ hpa Hpiˇ Laˇ kaꞈ le, le awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ ma na tehˉ hpaw liˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ YouTube paˇ awˬ k'awˇ ha g'aˇ hpaˆ le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh le liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve comment piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Leh le Facebook fan page hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ 2000 g'aˇ hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi ma suhˍ kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ nawˇ peuˬ le meuꞈ keu suhˍ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ viˉ ma na suhˉ k'o leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ awˬ e le awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le Laˇ huˍ po Laˇ huˍ cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve yoˬ le. สวัสดี นอนหลับฝันดีนะคะ ดีเจ ceˇ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh daꞈ daꞈ ve zuhꞈ maˆ mawˬ ve law k'o ngaˬ kaꞈ hto laˇ mehˍ. Le zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ awˬ nyi ma htiˇ daꞈ raˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ ve ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. I love you k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Le comment liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'e ma teˇ mawˬ k'oˆ ma, Facebook paˇ awˬ chi le comment chi awˬ na awˬ taˆ e laˇ k'o mehˇ heˍ ve mehˍ. Chi hk'e hpehꞈ ve law le Facebook chi shu mawˇ yehˇ a ve leh te maˇ laˬ oˬ le hpu piˇ leh yehˇ a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi teˇ nyi leh awˬ hpu piˇ leh g'a yehˇ ve law k'o kaꞈ dawˇ a tawˆ le. ชลบุรี hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. เข้าฟัง kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ ma oˬ, na sha jaˇ mehˍ ceˇ e le awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ San Francisco hpawˇ chehˇ ve le. Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ teˇ haˉ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha leh le daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo gaˬ la piˇ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ